sa bukid. Go Magikarp, go Magikarp, go Magikarp, go Magikarp, go Magikarp, go! Asa naman sa kagikan Magikarp, huy, asa kagikan, huy. Ngilngiga ni nga istaw na skahoy, nagsangit ha. Ngilngiga. Hi guys, naatarong sa Guba, Cebu. Nag-volunteer ta, magtanong, mag-tree planting to help preserve Mother Nature. Nag-isda-isda ta karon, pabibo lang. Diba? Daghan kayo mga kuya, mga volunteers, nila kayo rio. Padong nami ulian.